Atuh si Dwi mabok naon, Bos? Kurang yuk, kurang tarik. Dikira mati geng bayong, Bos. Di geng bayong, Bong. Nya, Bos. Rek musik karena ketenangan geng bapak kaur. Serius bos, ampun bos. Ayo. Dini, Di kandang mau babi. kok anang babi atau ke aing sih kebenaran di babuk kok aing ku barbel. Ampun bos ya. Ayo nanya nih. Kurang sih Doi. Para rosong esak nanti udah. Wes jeung urang mah kieu aja mah siapa? Am kana awak. Bu. Sama harampang. Bu. Ayo kalak. Jangan